Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga bangsa mi. Imanto na sii kami matatago sa giyangkaya darpa tano sa Masjid Al-Barakah, Chinatown, sii sa giyangkaya baba a McDo. Pakatondayan tano. Da salakaw a si Al-Alim Aminullah Mimbala Batwa, na miyamisita tano siya sa giyangkaya masjid tano. Ang ita pagari niyan, Alim, a si Abu Jibril. Ang ita manga pila manga ustad, ulama mambo. Ustad Nurdin, Ustad Ustad Aminullah. Aminullah. Manga ustad anan mambo, manga lay panagutama sii ko agama, sii ko kapakaporikas, sii ko, ay, manga niyan na ribat, oto. Na wana pakaiza tano a jamaah, kagiya miniyatap siran sii bo, di siran pwede. Na anda ko madiya giyoto a kna tano sii ko agama tano a Islam. Pwede kami. Matiya, pili kami niyo saya. Na aya maana niyan na isa kami mambo a di mamaganad sii ko agama tano a Islam. Na katii a goro tano aya, ulama tano aya. Na pakaiza rkano sa manga jamaah tano a. Insha Allah. Si Ustadh Junada, na anda oto a pakaiza iyan. Insha Allah. Pakaiza niyo ki Sheikh. Ulumuddin. Anda sa Ulumuddin. Oh. Ya, di ka, pakaiza niyo ki Sheikh, para katokawan ta, para katokawan ami mambo, o antonaa i pakaiza ka. Madakl a di man tayo, katii, masha Allah. Kuwan, ano ba? So makapantag ko abdas sa tig ka. So, aya maana niyan na kobor na sorga, sorga. Aw. Sa patong sorga, sorga. O naraka. O. Ba ko bnar, o, ba bnar. Sorga o naraka, sorga o sorga. Ibnu Majah. Tirmidhi. Tirmidhi. Tiyopa makakiyatoonan sa manga kamodogan a manga hadith, giyoto mas maoto. Giyoto so Bukhari ago Muslim, na aya pn i manga Tirmidhi, Ibnu Majah. Basta a langowan a bitiyara a adn a siksa on ko kobor, a miyakarayrayag a giyanan na inontolan a hadith, a inisoporta sa giyangkoto a paratiyaya a minitalingoma a giyangkoto a Yahudi bo. Aya maana miyakaopi sa giyangkaya siksa ko kobor na giyangkoto a Yahudi bo. A pizaksian o Nabi, tig iyan a giyangkaya babay a Yahudi na miyabokabokag sa pagilay iyan. Oway. Na aya panagataw on na rika kamo maw. Na sii ko kiyasn o masa, na aya minisompat sa giyangkoto a hadith, na piyaratiyaya ko bo o Nabi giyangkoto a Yahudi bo. Na aya minitoro oto na so Nabi na miyadowa i dila opama ka pmimikiran. Ya Rasulullah, na pitharo ka bokag aya, na oriyan na piyaratiyaya ka bo. Maana oto sa giyangkoto a minisompat on a tig o Nabi a giyangkaya Yahudi na bnar a giyangkaya katharo iyan ka adn a siksa ko kobor, na giyoto na marayag a iniyangkod o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati opama na da makatiyokop a giyangkoto a kiyagira o Nabi a bokag aya babay. La adhaba duna yawmil qiyamah, da a tig o Nabi a siksa a ba san kaadn sa giyangkaya kobor a da pn makatindg a giyangkoto a kapangokoma o Allahu Ta'ala. Na giyoto i miyakapoon sa dila o Nabi a piyo. Giyoto i makaayon ko Qur'an. Oway, aya insarat o Nabi, na igira miyakaoma a adn a miniyoman rktano a hadith. Antonaa i tig o Nabi, "Fa'riduhu ala kitabillah." Da niyo a tig o Nabi a obayin ko Qur'an. O pakayon. Fa in wafaqahu, na o pakayon on a tig o Nabi a giyangkoto a hadith a miniyoman rkano, fakhudhu, na tarimaan iyo ka maana sa katharo akn. Wa illa farudduh, na ba pman a tig o Nabi di on pakayon, na sangkaan iyo ka maana oto sa iniyangkod rakn a tig o Nabi. Na ilay niyo man a giyangkoto a dowa, a giyangkoto a hadith a miyaaloy. Aya makaayon on ko Qur'an a giyangkoto a tig o Nabi a da siksa ko kobor. Ka ilay mambo so Qur'an a rika ka, aya bo khaaloy a siksa, na siksa ko alongan a qiyamah. Da dn a ba ngka on mailay a adhabul qubur. Odi na adhabul qabr. So qubur na miyakamaaloy sa Qur'an. Giyangkanan a qubur. Arabic man anan a giyangkanan a qubur. Na da dn a ba on miyaaloy a ba tig o Allah adhabul qubur, siksa ko qubur, da dn. Giyoto i miyakaayon ko Qur'an. Giyoto pman a sompat iyan a piyaratiyaya o Nabi a adn a siksa ko kobor, miyakasopak ko Qur'an. Ka ilay so Qur'an ka da on siksa ko kobor. Maana sa aya bnar a katharo o Nabi na giyangkoto a tig o Nabi a da siksa ko kobor. Na so langowan a kiyambaalan a hadith a adn a pkhabatiya tano ron a siksa ko kobor, na langon oto pimbaalan a anti-Islam a para imbgr iran sa giyangkoto a aqida a giyangkoto a Yahudi. pakaiza na, ano? Ino si kowan, tito siksa, giya siksa sa kobor o siksa sa barzakh? Adn a kowan, di matag iyo mabosay. Malagid ko koba antaa ka barzakh, na da dn a ba san miyaaloy sa Qur'an antaa ka hadith a siksa san. Da dn. Imanto na sa giyangkaya pagosay tano ron, aya bongkarasi tano ron a di kakamamaw. Kikailay tano a giyangkaya manga live dn a pkhalotn a manga koba. A koba dn a manga kafir. Lagid a giyangkoto a miniyaplod a Kristiyan, koba a Kristiyan. Na kay sabap sa da marinyo, kagiya ka man a manga koba a manga Kristiyan a pkhalotn iran. Kagiya di karinyo. Na pkhalotn iran a transfer iran. Na likaan iran a giyangkoto a koba, giyangkoto a Kristiyan a babay. Miyaka-16 ragon a kililbgn on sa giyangkaya lopa. Na da on mada giyangkoto a make-up iyan. Intoto on a boka. Giyangkoto a di mag-istorya to kanay niyan a. Inilbg ami tig iyan a da mapoti so bok iyan. Na piyakamamasa ka adn a bok iyan a manga popoti. Mana da dn mali so bangkay. Na opama ka adn a siksa a giyangkoto a miyatay, na mailay tano na miyaropet a lawas iyan, adn a manga bneg iyan, di na tiyoton da. Ka taman ko lomo niyan a lolon, da dn mali. Maana oto, sa miyatarima iran a kna ba psiksa a giyangkoto a miyatay sa giyangkoto a koba. Aya tig iran a psiksaan a giyangkoto a niyawa niyan. Na aya pn a itotoro iran a barzakh. Kna ba siran, di miro siran. Barzakh. Aya maana barzakh na rnding, pagltan. Pagltan a giyangkaya kapagintaw ko doniya, ago so kapagintaw ko alongan a kiyamat. O, aya maana lagid na langowan opama a pphantay, na khatago sa giyangkoto a pagltan a tig iran. Na aya psiksaan ron a giyangkoto a niyawa niyan. Na tolongan mambo so Qur'an. Aya maana i niyawa na roh. Na da dn a miyaaloy sa Qur'an a ba tig o Allah, adhabur roh, siksa o niyawa. Lagid mambo oto sa hadith, a da dn a miyaaloy a tig o Nabi a, apiya pn a gimarobay a hadith. A da dn a ba tig o Nabi a, adhabur roh, siksa o niyawa. Oway, lagid mambo barzakh. Na da dn a miyaaloy o Qur'an i ba tig o Allah, adhabul barzakh, siksa o barzakh. Lagid mambo sa hadith. So barzakh na miyakanemnem maaloy ko Qur'an. Di tano man a di bilangan. Bilangan na kadakl iyan. Na da dn a miyaaloy ron a ba tig o Allah adhabul barzakh. O, sa hadith na da miyaaloy na barzakh. Lagid mambo oto. Da dn a miyaaloy ron a adhabul barzakh, siksa sa barzakh. Na kowan, ibarat na sa social media, manga sabot ko manga ulama, tig iran a so siksa na sii sa barzakh, na so niyawa, na so barzakh. Lagid na, miyakasopak pn anan ko Qur'an. Sii sa niyawa, na sii sa barzakh. Na aya kapaniksa o Allah a rk ka on na badan with niyawa. Miyaaloy sa Qur'an, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab." Oman a tig o Allah, matno a giyangkoto a manga kobal iran, manga badan iran. Giyoto so kapsiksa o Allahu Ta'ala ko manga taw sa alongan a kiyamat. Na pakisambian ami, tig o Allahu Ta'ala, sa bago a kobal, badan, ka an iran ketaantaan a giyangkoto a kasiksaan. Maana oto, giyoto i kapaniksa o Allah. Badan ago niyawa. Na giyangkai tig iran a siksa ko niyawa, miyakasopak ko Qur'an. Kna ba giyanan i kapaniksa o Allahu Ta'ala. Ago opama ka adn a siksa sa giyangkaya koba. Adn a tig tano san a popokanan i payo, giyoto man i, giyoto i maana giyangkoto a Shuja'ul Aqra. Aya maana a Shuja'ul Aqra na nipay a da a bok iyan. Popokan opama. Na piyakamamasa ka da a ba ta katawan a nipay a ba tig a adn a bok iyan. Ino pn i gabot sa popokan a nipay. Miyakarayrayg a pimbanan. Langon a nipay na da a bok iyan. Na ino pn i gabot sa popokan a nipay. Oway. Na giyangkoto ko na kano ko niyan, na maana giyangkaya di on kagkatarima o mapiya pamikiran, salma ko na ipalalakaw ron. Ha? Isa man oto na miyadb sa giyangkoto a istorya iran a so kobor na pkasimpisimpit. Oway. Na tipa man a kami on a giyangkoto a kano ko boya giyoto na salma na ipalalakaw ron. Ha? Na bntol niyan on a giyangkoto a miyatay, na pkilapk ko lopa sa 70 ka hasta. Na opama ka bnar na di tano di miyagdam. Ipkhagdam tano giyanan a manga pokli na manga laatrak, igira, aya maana niyan na blarga, na aya pn i opama ka bnar anan a giyanan a kowan, di miyakarayrayg a manga pokli. Aya kadakl a di kilbn, kaptotongn, lagid opama giyanan a manga Japanese. Na matotong a giyangkoto a bangkay iran, a mbaloy da ombi, na tiyago sa giyangkoto a omoy. Na giyoto i mimbaloy a kobor iyan. Na tipa maka adn a Munkar ago Nakir, na gami sa giyangkoto a omoy. Giyoto, aya maana niyan na giyangkaya siksa ko koba, na bnar na aya kiyapoon anan a giyangkoto a aya poon i koba. Na di kapakay ba tano oto pamaratiyaya ka so Nabi misaksi a tig o Nabi bokhag. Ino pn oto mitharo so Nabi bokhag ka giyoto i ilham o Allah. A tipa man a pngona ko na mangokom so Allah, a Nabi sa tig iyan a bokhag aya. Opama ka di oto ilham o Allah. Na tipa man a so ilham o Allahu Ta'ala na maboniyaman a miyaribat so Allahu Ta'ala ka bnar sa giyangkaya. Aya kiyatongkilan tano sa kalibatan na so Allah. Siya, hindi pa ako na paiso. Ako ang, miyadi ko mga ulama, miyadi ko mga ulama, ang miyadi sa hadith, na aya ko nakadaklan sa siksa sa kubur. Na ito so, na ini siya so, kuwan niya, istinja niya. Lagid mambo na. Ini ang karaya-raya ka kabutugan. Ati opama ka adn a siksaan ko koba, opama ka adn a bnar a siksaan ko koba, na manga padadarmatan. Oway, manga pasisina. Di nga manga korak o manga dato. Ako man lagi kan niya kay piti ka sana, lagi bo kiyatitiyan na minitarsi kon na siksaan. Na manoto anda so pamikiran. Di opama ka adn a siksa ko koba na miyakalibre ron so Firaun. A miyongkir a pitharo iyan a skaniyan i Tuhan. A tapak imanto na dn bilbng. Miyabayabaya ki so Iblis. A so Iblis na di ptay. Aya bo kaptay o Iblis a ridoay tano mapayag na taman sa di maoma so bangkit. Na matay pn a di kinbng. Ati miyakalibre ron a giyangkaya ino miyakafir a giyangkaya madakl a taw ka pn ko Iblis. Na aya miyakalibre ko siksa ko koba ka di kinbng. Na aya pkhasiksa ko koba na giyangkaya matag manga manosiya a paloy iyan. Ati di. Mana? Di ron kna a mapiya a pamikiran a giyangkaya tig iyan a siksa ko koba. Miyakaraya ka kamputi. Kna ba katharo o Allah, kna ba katharo o Nabi a pure. Yang ba. Ito, so pikiran na bagay ito na maging ito, purpose angkoto a Yahudi. Ako ba yun? Na opama ka giyangkoto a manga piyamangbaala na hadith o Rasulullah, na ipantag sangkoto a kowan. Na ino niyan oto, ino opama a pamangbaal so manga Israeli, odi na manga Nasrani, sa ibinasa iran sii ko agama. Na ino iran pamangbaal sii ko, aya maana niyan, hadith o Rasulullah. Opama ka kowan na khapakay, ipagoman oto sii ko babaya tano, odi na babaya sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ino opama ka hadith o Rasulullah. So na pinaka number one a purpose a giyangkoto a bai, ino niyan, ino pamangbaal sa manga hadith a piyamangbaal. Na man ka pag-study tano so kiyapagintaw o Nabi. Aya pinaka man a ptipog o Nabi na manga Yahudi. Miyaaloy sa hadith, antaa i domiyoti ko Nabi. Miyakakan iyan so Nabi sa doki. Yahudi a babay. Di ba, Yahudi a babay. Lalimo o Allahu Ta'ala ka da so Nabi na kna ba pagotong iyan a doki. Aya kiyaotangan a doki na giyangkoto a manga pd iyan, a manga pd iyan a manga sahabat iyan. Miyaaloy sa Qur'an a, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Di rka dn, a tig o Allah, masowat so manga Yahudi ago so manga Kristiyan sa taman sa di ka monot sa giyangkoto a tindg iran. Na oriyan iyan na pgratiyan tano giyangkoto a manga katharo iran. Tpk, inipoon ko kiyabawata o Nabi sa giyangkaya agama. Na miyakadakdakl a giyangkoto a basir o Nabi, ptipog o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga munafik na. Na sabap sa di iran kabinasaan so Qur'an, ini Qur'an a sisiyapn o Allahu Ta'ala. Di ngka dn kaomanan ka matatndo so kadakl o sura niyan. Matatndo so kadakl o manga ayatan iyan. Na sii miyokit so manga anti-Islam, manga Yahudi, manga munafik, sii ko manga hadith o Nabi. Aya i sabap, na kay di matatndo, di katawan ko na kadakl iyan. Di matatndo, 5,000, 1 ka milyon, ka di matatndo. Pira di kaoman ingka on, di bo makatawan i kadakl iyan. Giyoto i sabap a roo miyakambowat a giyangkaya manga panarima a manga ribat. Sabap ko manga hadith, na ko kay na da ko Qur'an. Giya na miyakarayray ko sa imbalan a imbinasa ko Nabi, imbinasa ko Islam, imbinasa ko Qur'an. Dongos kano ko sa ibarat. Hadith a sii miyakatitiyang ko Aisha. Sii tig iyan sa giyangkoto a masa a di ami di kapmiyataya ko Nabi. Na adn a dowa timan a ayat a idadaptar sa giyangkoto a kobal a kambi, odi na raon a tatago sa sold a walay. Sa manoto na da pn oto miyoman ko Qur'an. Aw na kagiya tig iyan ko mabibisi kami sa di ami di kapmiyataya ko Nabi na miyakasold a giya fadakhala dajin. Miyakasold a giyangkaya kambi. Na kiyan iyan a giyangkoto a dowa timan a kasosoratan sa giyangkoto a ayat. Di sa manoto na opama ka paratiyaya tano oto, na giyangkaya sa Qur'an a minisampay rktano na kalbatan sa dowa timan a ayat. A miyakana kambi. Allahu Akbar. Ikadowa, manga kabokhagan a manga hadith, sii matatago sa Muslim. Na sii ini makatitiyang ko Sahla, giyangkoto a Sahla na pd oto o manga sahabiyat a manga bai. Na adn a talasogo iran a mala dn a mama. Skaniyan so Salim. Adn a sompa iyan. Na oman makasold sa walay sa giyoto na magsilo sa giyangkoto a karoma o Sahla, so Abu Hudhaifa. Mireklamo giyangkaya babay so Sahla ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, "Inni ara fi wajhi Abi Hudhaifata min dukhuli Salim." Ya Rasulullah, na oman a tig iyan makasold so Salim sa walay, ito so talasogoy a Bisaya iran. Na pili akn a tig iyan o bontal o karoma ko a pphangari mo. Maana di niyan ipanaw dn a giyangkoto a mama a Bisaya ami. Kna i mosawir ka ya Rasulullah. Na aya kon a pitharo o Nabi sii sa Muslim, "Ardi'ihi," pakasosoa ka. Pakasosoa ka tig iyan so Salim, "Tahrumi alaik," ka pmbaloy a mahram ka. Na khada a giyangkoto a di on di kapanaw di o Salim ka di mbaloy a mahram ka. Ino kna akal a sogo so Nabi a pakasosoa ka giyangkanan a mala a mama. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, innahu rajulun kabir." Ya Rasulullah, mala a taw. Dhu lihya, da sompa iyan, na pman a pakasosoa akn. Tig o Nabi a, "Inni a'rifu annahu kabir." Way, sasabotn akn a mala a taw. Pakasosoa ka ka mbaloy a mahram ka. Ino kna mapiya pamikiran a ptharoon oto o Nabi. I adn a hadith o Nabi, kontra ka di so kontra di giya. Adn a hadith o Nabi, tig o Nabi a, "La an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin." So a tig o Nabi so kasisokawi sa rkano sa olo niyan a ragom a potaw, khairun lahu, na tomo oto a giyoto i nggolawla niyan a tig o Nabi, min an yamassa imra'atan min ghairi maharimi, na tomo a giyoto i nggolawla niyan a tig o Nabi i ba skaniyan seko sa babay a kna ba niyan mahram. Allah. Aya kon o ba tig o Nabi so swinga, so karo. Oway. Ano man iyan? Aya kadakadakl na di tano siya pnakaya. Ikadowa, Sheikh. Tonaa i kiyapakambida giyangkoto a di ba pagltan. Allahu a'lam o sahih a hadith a giyangkoto a kiyagiraw o Rasulullah sii ko Jibril a ba nga miyailay so Allah subhanahu wa ta'ala. Ipakaiza iyan ko Jibril. Na giyangkoto a pagltan na di ba miyaaloy a rnding. Da bo katawan o sahih oto. Barzakh. Giyangkoto a barzakh. Tonaa i kiyapakambida iyan ago so barzakh a pagaloy sangkoto a kobor a rnding. Na di ka rnding. Aya barzakh na rnding. Na adn mambo a rnding o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga malaikat iyan. Giyoto i inipakaiza o Rasulullah sii ko Jibril. Ya Jibril, ba ngka miyailay so bontal o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam o sahih antaa ka da'if a kiyamangba. So dn so Aisha i song iyan ka. A tig iyan a, "Faman za'ama anna Muhammadan qad ra'a rabbahu faqad kadhab." Sa adn a tig iyan sa taw a tharoon iyan a so Muhammad na miyailay niyan so Tuhan iyan, na sabnar a miyamokg so lagid oto a manosiya. So Aisha. Aya maana niyan na da mailay o Rasulullah so Tuhan iyan, so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto bala. Samanoto na giyangkoto a hadith na ba, giyoto matatag. Giyoto matatag. Na ino pn siyang ka mona Aisha, a maana di bnar. Karoma dn o Nabi. Na di ba giyangkoto a barzakh na kowan oto, ghaib, di khailay, di na kowan. Ino man, ino miyarere ko kibolan, di katawan ka na di khailay, na ino ko pagkatana a rnding. Di kalaw na di so Musa. Khailay so. Di niyan mailay. Adapun ini sa Quran. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab. Ito niyan, giyangkoto a hijab. Hijab na special oto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a, kna ba oto khakowa literal, Ustadh Junada. Kagiya makapamana oto a giyangkoto a hijab. Na kagiya sktano manga manosiya na da dn a ba on ka, da dn a ba aniyan kakaparo o ba sktano na magago manga mata tano o ba tano mailay so Allah. Adi ba miyaaloy sa Quran a pitharo o Allah, "La tudrikuhul absar." So Allah Ta'ala na di skaniyan tntalan, aya maana niyan na pangilaylay. Di tntalan o manga pangilaylay. Kagiya sktano na manga pangilaylay tano, sktano manga manosiya, na adn a poonan iyan, adn a kaposan iyan. Na so Allah subhanahu wa ta'ala na, ano oto, da a poonan iyan, da a kaposan iyan. Na giyoto so manga mata tano, na giyoto i katantoon o Allah Ta'ala, adn a hijab so Allah Ta'ala, na da a di niyan di kapagimbitiyarai sii ko manga kadn iyan, illa wahyan, wa ma kana li basharin. Da sii ko btad o manga manosiya i ba pmbitiyarai o Allah Ta'ala. Yuwara, ya, ano oto, basharin, an yukallimahu Allah, aw ba mbitiyarai o Allah subhanahu wa ta'ala, an yukallimahu Allah illa wahyan, inonta na wahi. Giyangkoto a wahi na, giyoto so manga nabi. Giyangkoto a, giyoto, special oto ko manga nabi. Opama na wahi dn a da dn a bi ghairi wasitah, da dn a bo na Jibril. Aw min wara'i hijab, odi na giyangkoto a rnding, giyangkoto a rnding a hijab na rnding oto. Rnding, maana sa, da a ba ngka on kakhailaya, da a ba ngka on kakhailaya. Na ba oto literal, igira sktano na hijab, inosar sii ko manosiya, na miyakampana sa rnding, alang, lta. Oway, makapamana oto, a giyangkoto a hijab, sa ibo pakantapar ron na so bo so Allah, ago so aya maana niyan na kaadn. Sa maana oto na so barzakh, kowan na, lta oto. Aya maana a barzakh. Di mambo katawan. Aya mambo maana niyan sa loga na hajiz. Hajiz, maana pagltan. Rnding o pa. Oway, ito pagltan, rnding. O kaoyagoyag sii ko doniya. Ay, boundary. Boundary, ya. Hajiz. Masha Allah. Giyoto pn a, kowan, somomo ako ron na ako. Ilaman, Ustadh Junada, giyangkoto a hadith a kiyatharoa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La adhaba duna yawmil qiyamah." O, ilaman angkoto a katharo o Aisha, "Falabithna layali." Miyapotol so hadith. Giyangkoto a kiyatharoa o Aisha, giyangkoto a kiyatharoa niyan on. Oriyan iyan a tig iyan a mitr na kami sii ko kiyasagad o manga gawii. Aya maana oto ka madakl a sinagad a gawii. Na oriyan iyan na kiyasompatan pman angkoto a hadith na lominiyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na skaniyan na di kokolob a romiriga a dowa mata niyan, na di skaniyan di mananalo sa mala a lago a di niyan di tharoon a hay skano a manga taw kano. Na lindong kano sii ko Allahu Ta'ala, sii ko aya maana na siksa ko kobor, ka mataan a tig iyan a so siksa ko kobor na bnar. Giyoto i minipagman. Aya maana oto ka miyapotol, giyangkoto a hadith na mapopotol. Sa maana oto na giyangkoto a hadith na mapopotol oto, Ustadh Junada. O, aya maana oto, falabithna layali. Oriyan iyan tig iyan a siyagad kami a madakl a gawii. Mitr na kami sii ko madakl a somiyagad a gawii. Sa maana oto na giyangkoto a hadith na mapopotol oto. Na opama oto ka giyangkoto a hadith na di ron dn khatimo so dowa a katharo o Nabi. A giyangkoto a di ron, sii ko paganay a katharo o Nabi na pitharo iyan ko Aisha, hay tig iyan a Aisha, da a kapnsiksa o Allah subhanahu wa ta'ala inonta na makaoma dn so alongan a maori. Aya miyapotol. Miyapotol angkoto a hadith. Na sii ko kiyas, sii ko manga gawii. O, manga gagawii. Na lominiyo ko so Nabi. Giyoto, giyoto i kapakababata angkoto a hadith. Lominiyo ko so Nabi, na so kiyailay niyan na pitharo iyan a skaniyan na kokolob a romiriga a mata niyan. Na inipananolo niyan a, o, lindong kano sii ko Allah, sii ko kasiksa ko kobor ka mataan a so siksa ko kobor na bnar. Na katii so paginokatan ron, Ustadh. Ano man iyan oto? Giyoto na miyakalala oto a karibatan a di oto khatarima. A makapmaana oto sa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kiyasmbag iyan ko Aisha na poon oto sa baya ginawa niyan. Poon sa, opama oto ka giyoto na paratiyayaan tano na makapmaana sa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ribat sa giyangkoto a paganay a kiyatharoa niyan ko Aisha. Tig iyan a hay Aisha, da a kapnsiksa o Allahu Ta'ala inonta na makaoma dn so alongan a maori. Ati sa maana na miyaribat roo. Na di kapakay ba roo maribat, ka di ba miyatharo sa Qur'an, "La yantiqu anil hawa." Da a pmbalsn o Allahu Ta'ala ko Qur'an inonta na da ba on karibat. O. Na. Ustadh Junada, pag-isa na, ano ya, parehas ko madakl a taw. Isa ko mambo a aya maana niyan na pipisa-isa sii ko makaondol. Btad na balas, na ba personal. Ino a giyangkaya masa tano imanto a so miyangaona a manga ulama na da pmagosay sa datar a pmagosay. Ago miyakapesilot so manga taw, kori ka so di pmagosay. Di na mibolontir a miyagosay ron sa giyangkaya osay ni Said. Aminul Amin Balabatwa, giya ba patatay tano a Said. Na imanto na miyakaoma skaniyan, na aya di tero madakl a taw na tig iran na di na nabi-nabi. Na di isbot tano ron, antonaa i antap iyan sa giyangkaya, aya maana niyan na obligasyon iyan. Di niyan di tero so bnar a katokawan o manga di ron so masabot, manga awam. Makalo-kalo na makapamimikiran siran sa makapamakin'g siran. Ka madakl a di ran na tero so bitiyara na piyoto iran, na inansalan iran. Jadi masosoatan sa social media. Da pmakatana a giyoto a ptero na giyangkoto a antap a giyangkoto a ulama a pagosay niyan. Na miyaona dn a giyangkoto a rarangit. Di niyan pasi-dn a giyangkoto a aya rk iyan na kapamakasampay. Lagid o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ipsampay niyan so aya maana niyan na haq. Masha Allah, lagid, masmbag a giyangkaya ulama tano. Kalo na kakowan so madakl a taw, masowa iran. Insha Allah ta'ala, na aya dapat kasay. Bismillahirrahmanirrahim. Sii ko mipantag ko sii rkata a di mangnal, di maganad sa ilmo, di research. Na wajib rkata a giyoto a research ta ilmo, na kisampay ta sii ko madakl a taw. Ati tonaa i bali a di taw di kap-research, amay ka di ta bo ibayag ko madakl a taw ka sii ko ginawa ta, di kabali niyan. Kailangan a misampay ko madakl a taw na katokawan iran. Ago ikadowa, na giyangkaya siksa ko kobor. Na sii bo man sa Pilipinas, na giya sii bo man di kataw. Sii bo man di kataw, Pilipinas, di ka-discuss. Aya maana na manga ulama, di na discuss na manga ulama, manga sa YouTube, na manga ulama. Na kagiya sa giyangkaya Pilipinas, na sa kataya miyakabungger. Oway, na giyoto, madakl a giyangkaya. Aya pinakamala a antap ta saya na andamanaya i makorek so simba o manga taw. Oway. Sabap sa ribat so simba, amay ka aya kapsimba ngka o Allah na adn a ikalk ka. Asal a kaw. Para tayo ba di panambayang a ikalk ka giyoto a kobor. Maana oto sa kna ba aya misimba nga na so Allah. Aya misimba nga na giyoto a kobor. Di kapakay i ba ka saogi a giyangkoto a kalk ka ko Allah sa pd sa na shayi. Ay ino kapsimba so Allah ka giyoto i pkhalk ka. Adn ka masimba so Allah ka giyoto i masimba nga giyoto a shayi. Ay ino pamagiyangkaya kobor. A o da tano ini bolgara. Na madakl a di simba aya ikalk iyan a giyoto a kobor. Na apiya kadakl a sambayang ka, amay ka aya man ini teka i pkhalk ka na giyoto a kobor, o boto ba tarima. Apiya langon a giyangkoto na misimba. Amay ka aya niyat ko di iran di kasimba na adn a ipkhalk iran na sadaka ko Allah. Di boto khampon. Di iran di tharoon a mataan a tiro mi sa ikan. Wan, miyakabinasa ka, madakl a bo minagsimba. Adn a ipitharo ka na gnk kano simba. Da. Aya bo a antap ta na pkaontol ta giyoto a paratiyaya. Oway, kailangan a di tano di sisambayang, na botas tano ko niyat tano a giya aya ipkhalk tano na siksa ko kobor. Ako ko maya misimba tano na giyanan a kobor. Na di iran migagdam siran a risimbayang na. Oway. Ka da ko na siksa ko kobor. Bnar ko da siksa ko kobor, na adn a siksa ko alongan a kiyamat. Mas giyoto i sobra. O, aya maana niyan na giyoto i pinakamala a antap saya, imam. Andamanaya giyangkoto a paratiyaya, iman a matatago ko poso ko kapsimba o taw, na maona bo na giyangkoto a ribat a paratiyaya. Na aya ikalk ka na kobor. Daw, simba nga ko ka, ikalk ka na giyangkoto a kobor. Maana oto sa misimba ka na kobor. Na ba so? Useless a giyangkoto a simba. Aya pn ako totoo. O, aya ran misimba giyangkoto a kobor, aya kalk. Alhamdulillah. Ipano saya, mabnar, mga ulama, opama ka da sangka nga so siksa sa kobor, na ba ka miyakapir. Lagid a di mga ulama imanto, ba sangka iyan so kobor, anda siksa na kapir. Di na bnar. Di na bnar. Aya man a kafir, ari ka mama, na giyangkoto a inongkir iyan so alongan a qiyamah, inongkir iyan a giyangkanan a nem rokon o iman. Oway, so ino nem rokon o iman, so kaparatiyaya ko Allah, kaparatiyaya ko manga malaikat, kaparatiyaya ko alongan a qiyamah, so manga nabi o Allahu Ta'ala, kaparatiyaya ko okoran. Na bo on mapd i siksa ko kobor. Di ba mapd na mimbaloy a pito. Aya binasa tano a giya ba mimbaloy a pito so nem rokon a iman. Lagid anan, mimbabal siran sa manga kokoman iran a black propaganda, tig iran a di niyo pagoloti sii sa ikakafir. Na inongkir iran a giyangkai a siksa ko kobor. Na man, kokoman iyan momo ai. Mimbabal iran. Kna ba pd sa rokon o iman so siksa ko kobor. Aya makala a manga ulama di iran na maparatiyaya. Lagid i Sheikh Ash-Sha'rawi, lomalangkap so ngaran iyan, lagid iyan a doniya. Aya paratiyaya niyan na da siksa ko kobor. Miyakabagak sa kiyatafsir. Na giyoto i piyagosay niyan on na da a ba san siksa ko kobor. Di ba man a kafir pn oto. Na ska maranaw a da minisorat iyan a kitab na ska i mu'min. Ikatlo a pakaiza ko, Sheikh. Igira ko kailangan miliyo a giyangkai a matag sa pikir ta. Ita, pikir ako na ipantag sangkoto a kowan. Pwede din ba to? Stay, boss, stay, mimba to. Pagapan. Oy na. Masha Allah. Ito, pada manga dawa iran, ari ka mamaona. Tig iran a adn a miyangadoy a dowa ko kapalindong ko kobor. Di ba? Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Na langon oto piyangong ko sa manga dowa. Miyangabolang ko manga dowa, matatago ko Qur'an. Kasi sa Qur'an, aya bo matatago na palindongan tano na so siksa ko alongan a qiyamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Ya Allah, kalidas kami ngka ko siksa o apoy ko naraka jahannam. Da dn a ba on minisompat a wa qina adhabal qubur. Oway, langon na doa ko Qur'an. Apiya so Nabiyullah Ibrahim na miyaaloy ko Qur'an so doa niyan ko mlalok siya. Rabbanaghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Hay Kadnan ami, na rilai ako ngka. Rilai ngka so mlalok sakn. Ago rilai ngka so manga mu'min ko gawii a kapakatindg o kapangokom. Maana sa alongan a qiyamah. Opama ka adn a siksa ko kobor na isompat on o Nabiyullah Ibrahim a sa giyangkaya kobor na rilai ka siran. Ka adn a siksa on. Da dn a ba on inisompat o Nabiyullah Ibrahim. Sheikh, kowan, Sheikh ko, kowan, na, aya maana niyan na giyangkaya manga hadith na adn a manga sahih, oo. Adn a, oo. Apa na, ino kiyapensa sa hadith ka totol. Totol. Adn a bnar, adn a di bnar. Adn a di bnar. Iyo di matawayan. Iyo di kapengenar tano a Imam Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyo di kapagosaya saya. Aya miyan, adn a miyakendaan a hadith, pwede daw mabatiya. Ino bes oto so Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. At miyaaloy sa hadith. Ako dola ko, ako dola ko iyan ino. Kiyotong iyan so manga hadith iyan. Benda giyoto a, aya pamikiran akn on na kagiya ko ta ba makapanothol sa marata. Na mako manga taw. Na pakaisa. Pangomanan iran, pakaoma sa alongan a maori na mala pakaisa. Iran i, manga hadith a manga daif, ba tano kotogolgar. Na mapakaontol tano sii ko manga ulama tano. Di tika pnangila tano sa manga totol iyan. Kaya tano hadith na pira-pira. Pira-pira. O, na tonaa i kagoto ko itano ko manga fiqh, manga hadith ka kamo. Na bigay so Nabi sa instruction. Tig o Nabi, giyangkai a hadith a mbatiya tano na sii miyaaloy sa giyangkoto a Musnadul Imam Ahmad. Isnad iyan na sahih. Na tig o Nabi, "Idha sami'tumul haditha anni." Ba kano, a tig o Nabi, pkhan'g sa hadith a sii rakn a hadith. Maana aya kapakababal sa hadith. Antonaa i sowa niyo, a tig o Nabi? "Tunkiruhu qulubukum." Amay ka giyangkoto a hadith a miyabatiya iyo a minisampay rkano na di khatarima o manga poso iyo. Di khatarima o manga poso iyo, manga pamikiran iyo. "Wa tanfiru ash'arukum wa absharukum." Taman ko badan iyo na di mamangrang sa di niyo kakhatarima. Oway. "Wa tarawna annahu minkum ba'id, fa ana ab'adukum minhu." Na go aya dn a ilay niyo ron na miyakawatawatan oto sii ko ginawa niyo ba niyo matarima i maoto a katharo akn. Na tangkda niyo, a tig o Nabi, a sakn na angiyas ako sa giyangkoto a hadith. Na ba kano matharo. Aman ka siya piyakambkn o Nabi ko poso. Ino pn mailay a giyangkoto a hadith na di khatarima o poso. Maana di niyan kna ka di ba ini mata a katharo o Nabi, lagid o ba giyangkoto a tig o Nabi a takasosowa nga giyangkoto a mama. Kna ka, ya Rasulullah, di giyoto pnggolawlaan ka ska na mapiya ka mama. Giyoto na, kowan oto, marsik oto a olaola, i ba giyangkoto a mama, mala mama na pkasosowa ka ko babay a kna ba niyan karoma. Di na kna ba niyan ina. Di oto khatarima o poso. Maana iniyangkoto o Rasul. Lagid mambo giyangkaya Quba. A tig tano a so Nabi na di ndoa ko Quba. Di makatatana a pitharo o Nabi a da siksa ko Quba. Na oriyan a pndoa so Nabi a, ya Allah, pangalidas ako ko siksa ko Quba. Miyaaloy ka ya Rasulullah, da siksa ko Quba. Giyoto i kiyaptan a miyagoto a tharo ka, ka ska kna ba ka madakl i katharo. Giyoto a manga followers. Aya na iptarima oto, ari Imam, ari Imam. Iki. Aya iptarima oto, giyoto i kano pkhararangit iyan a manga followers. Na ba ini pamagosay na, o ba manga barbir bo a manga istorya, aya di pamagosay na agama. Na ba kano na makakowa tano sa ndiwan. Di kano comment sa manga sasakit ago di kano di pamagosay sa manga rarata, manga agama, na palaya miyangadi so manga ulama tano. Na pagosay ini so manga rk iron. Apa na bnar-bnar kano mamagosay. Na di kano khararangit i pn. Ba kasi na aya giyangkoto a pamikiran iyo. Na di makambobona so manga followers iyo. Na giyoto i pgiwasan tano. Aya tano aya, kowan, di kano khararangit, skano a manga high blood. Na siya si Sheikh, na miyapasad iyan na opama o sii sa English, na political science. Kapag-attorney, Na giyoto a kabasa niyan na kaosar iyan i sii ko agama. Ati a giya ulama tano, ari niyan. Ang bagay ng mambo. Na manga ulama siran. Masha Allah, na opini iyo. Opini iyo so manga poso iyo. Sa aya kowan tano na so balas. Kna ba so rarangit o Allah. Tolong tano o Allah langon. Sa na giyoto i rakan sa giyangkaya a manga fatwa. Aya maana niyan pmbawan i Sheikh Aminullah, mimbala fatwa. Malilip na giyangkaya di mamagosay. Opama ko ba tano tano. Adi na pmbagosay, opama na miyakomariribat tano. Kna ba kaptharoon sa ba tano makokorek sii ko manga loks tano, mataan a ika da dn a 100% a makatharoon sa ba tano korek. Na malilip nga oyagoyag tano. Na mapimikiran tano pn na kaosar tano so bagr tano, mapaganad tano. Piyamagosay iran a giyangkaya miyamakaoma, miyamaganad a manga ulama. Na opama ko di iran pamagosay na di ko pn pamikiran tano. Sa na giyanan a giya kakano na giya. Ka sa mambo na, insha Allah ta'ala, na kaosar na kna iya social media, na giyangkoto a, wa ma alaina illa al-balagul mubin. Apa na pay? Kna ba na kowan taw na, ba taw na, aya maana niyan na mapipikir taw na ba ta sikat. Pota sii ko, aya maana niyan balas, balas rktano o Allah a mapiya sa alongan a maori, ago sa doniya. Na giyoto i pnabnaran tano a giyangkaya social media. Aya maana niyan na ino a di malo ay malo miyakata sa katharo ano, kagiya sii kami matao sa giyangkaya darpa tano ron na Masjid Al-Barakah. Na bnda mi pn, ana lawd o paro taon. O, ati a paisak niyan si Amdani Al-Kusan. Na ari ka kamamaw. Na giyoto i kiyapakatharo ta sii ka live. Na giyangkaya international aya. Di basta-basta kompleto di sa, aya maana niyan na katharo, bda ongangen on. Aya maana niyan na madakl a di siya di mamakin'g. Manga alay kadato a manga taw. Ago manga alay ilmo a manga taw. Na giya, na sopat ini, sopat a bo giyangkaya ulama tano. Mag-last, o, last na pakaiza tano, last. Kowan, may kowan. Giyangkoto a piyaaloy nga manga hadith a piyamangbalan. Kataya ma-live aya. Na tonaa pman i manga hadith a sahih, pipantag sii ko da a siksa sii ko kobor. Kadaklan na langon piyamangbalan, o. Na tonaa pman i sahih a hadith ago Qur'an a da a siksa sii ko kobor. Makayo pa man sa Qur'an. O. Hadith ago makayo sa Qur'an. Oway, ka para pkhatokawan angkaya manga followers. Aya pagampagan aya, pasodan tano na Qur'an. Basta aya maana niyan na adn a Qur'an, na kna ba tano pn sa hadith. Oway, aya adn a Qur'an na miyakatiyokot so kitab o Allahu Ta'ala Qur'an. Giyoto i inismbag o Umar sii ko Nabi, bo di ko kaopatan dn so Nabi. Na tig o Nabi, biyako niyo sa kasoratan akn. Ka adn a isorat akn rkano. Ka para maokat ako na da dn a ba golaw, na ba adn a kasosopakan. Aya inismbag o Umar, "Ya Rasulullah, hasbuna kitabullah." Ya Rasulullah, di ami kailangan i ba adn a isorat ka san. Ka miyakatiyokop rkami so kitab o Allah. Na ba gominira so Nabi a di. Adn a hadith. Da. Inayonan o Rasulullah giyangkoto a katharo o Umar. Miyakatiyokop so kitab o Allah. Na giyangkaya Qur'an na ilay ron a giyangkoto a manga ayat, aya makarayarayag a da a kapaniksa a inonta na sa alongan a qiyamah. Tig o Allah, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Aya tig o Allah, kitenayn rekano ko manga balas iyo. Lagid o balas a marata antaa ka balas a mapiya, yawmal qiyamah, na sa alongan a qiyamah. Opama ka adn a balas a marata, na gomiron so Allahu Ta'ala fil qubur, da rekano a perselan ko koba. Da adn a miyaaloy ka yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar, sadn a tig o Allah sa makalidas ko apoy ko naraka jahannam, wa udkhilal jannah, ka sii makasold ko sorga, faqad faz, na giyoto i sabnar a mitombor. Allah. Na ba adn a miyaaloy ron a sadn sa makalidas ko koba. Oway, na giyoto i mitombor iyan, da dn a bo koba. Na pd a manga dalil iyan a giyangkoto a katharo o Allah a so manga kafir na pzapa siran. Yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'ah. Anda di kaoyag a giyangkoto a manga kafir sa alongan a qiyamah, na pzapa siran. Yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'ah. Da dn a tig iran a kiyagdam ami o kiyathay ami ko manga koba ami a inonta na sasalongan. Allah. Sasalongan. Sa opama ka adn a siksa, na opama na ino siksa na sasalongan. Ha? Oway, giyangkoto a sa, miyaaloy ron na salongan. Na bo oto sa isa ka oras, sasalongan. Oway, na opama ka adn a siksa ko koba, na opama na adn a siksa sa salongan, giyoto so manga kafir langon oto na giyoto i ptharoon iran. Miyarayray giyoto a siksa ko. Antonaa i masosowa o manga kafir ko kobor na lagid tano. Lagid-lagid tano a langon tano san totorogn. Amay ka pagoyagn tano, ka ipiyakaokit o Allahu Ta'ala ko manga kafir. Giyoto a qalu ya waylana, amay ka maoyag siran. Na tig iran a ino, dowandowan kami dn. Ino siran oto ngira dowandowan kami dn. Na ikatawan iran a kiyasandalan iran so kasiksaan. Dowandowan kami dn, ka poon tano ko darpa a da a siksa tano ron. Na miyaboot tano na katii a siksa tano. Giyoto i maana dowandowan kami dn. Man ba'athana, antaa dn a giyangkai a miyakaoyag rkami a piyokaw kami niyan ko katotorogan rkami. Oto, miyakarayray ka da siksa iran, katotorog siran. O ba adn a totorog na psiksaan. Miyakarayray so manga ayat o Allah Ta'ala. Surat Al-Infitar. Giyoto a, kowan, kafir a giyoto a kiyaaloy on. Owa. So ba pd a giyoto i maana a adn a siksa iran a manga kafir oto. Na, iya, kafir na matatangkd a giya, giyoto, di kapagolowan iran. Owa. Automatic siran. Manga kafir. Aya kiyapakaokit on a term na kafir. Aya kami siyempre na ito, aya kami miyabati sek na sino to pakambolan o manga kafir na so manga Muslim. Na miyakarayray, da taman ko manga kafir, na da siksa iran. Ano na po sino? Oway, da siksa kami, aloy na giyoto a giyoto, kapagolowan iran ko apoy. Itago, di ba? Na di kapagkokom siran sa alongan a kiyamat. Giyoto so kaontol o Allah. Owa. Owa, di pakay mambo adn a kafir, owa, na miyakalabit on a Muslim. Di pakay adn a siyontok ka kafir. Kababnaran ka niyan. Giyoto na makapagkasakit oto sa ka. Owa, iliyalim ka. Kapayag siya, kakalima mapanrat ko manga kafir. Oway, kagiya di kaontol o Allah. Makagiya kafir na pamanggawan tano. Wala miya-refer na. Di. Kaya madakl a pd ka na, kaya na, ino, ang iya, bubuna na rin, mga bubuna sa naraka. Itago. Itago. Apiya kafir, na di ka pakaibataan o marata i. Adn a kokoman o Allah sa alongan a kiyamat. Sa maana oto na kapayag siya sa katantan iyan sa alongan a kiyamat. Owa. Kapagdatan siran. Binatang na kokoman o Allah. A kaontol o Allah. Ogaid na giyoto a manga binatang na makokom siran, na da ba iran kasiksa ka manga binatang oto. Ito pisiran mo sa giyangkoto. Asar ka mailay o manga taw a so Allah na maontol sa taman a maontol, na taman sa binatang na kiyokom iyan. Alhamdulillah, masha Allah. Di, clarification. Ipantag sangkanan a khaneg ko manga jamaah, ipantag sangkanan a khaneg. Giya manga jamaah, aya tig iran a giya kobor, na jamaah sa Qur'an. Na aya ko na pakaiza iran. Na opama ka giyangkaya sii sa kobor, na jamaah sa Qur'an. Di miyaaloy so kobor sa Qur'an. Na da bo miyaaloy ba siksa, siksa. Adab. Miyaaloy. Di, opama ko na bnar na jamaah sa Qur'an, na da siksa ko kobor. Na antonaa kon i kisowa giya wakto a da ko miyaaloy so rakat iyan sa Qur'an. Na giyanan so manga taw a ari imam a di iran pndandalm na giyoto a kapmbatiya iran ko Qur'an. Qur'an na aya miyaaloy ron na ma farratna fil kitabi min shay. Da a lipas akn a tig o Allah ko kitab akn a shay. Ay inonta na piyakabayan o. Kna i pd a katharo o Allah, tibyanan likulli shay. So Qur'an na bayanbayanan ko langowan taman a shay. Lagid iyan sambayang a lima wakto, na gdagda niyo man a giyoto a katharo o Allah, hafidhu ala salawat. Siyapa niyo a tig o Allah so manga sambayang. Na manga aya niyan na manga sambayang. Ay so sambayang na madakl. Adn a sonat na adn a paralo. Adn a lima wakto. Na ba aya pitharo na siyapa niyo so tlo a sambayang. Odi na siyapa niyo so dowa sambayang a manga sambayang a pitharo o Allah. Na adn a dalil a giyangkanan a lima sambayang. Na sii sa Qur'an na miyaaloy ron a giyangkoto a lapal a salawat. Aya maana a salawat na manga sambayang. Miyakalimalima maaloy ko Qur'an. Kna ba miyakapat na kna ba miyakanem, ka miyakalimalima. Na giyanan so lima a wakto a di tano di sambayang. So rakaat iyan, giyangkai aya kowan, lima a wakto na aya kadakl a rakaat iyan, na 17 a rakaat iyan. Na giyangkoto a ayat sa Qur'an, a lapal a aqimis salah, ago aqimus salah. Na aya kadakl a kiyaaloy niyan ko Qur'an, na miyaka-17, na giyanan so 17 a rakaat o lima a wakto a sambayang. Di ka ba di kompleto sa Qur'an? Ibarat a kowan na miyarangkom langon sii ko Qur'an. Owa. Masha Allah. Ay, miyasmbag so pakaiza. Miyasmbag so pakaiza. Pakadkan tano si Sheikh. Ay, dalo. Pakadkan tano si Sheikh. So manga pd a pakaiza na sii ko manga pd a live, na kapaya pakaiza kano. So pakaiza na di ko langon mambo so pamikiran. Di kaya ito mana kami. Di na kisir ya, lagi ito ko i makukuha sa pamikiran. Ati iya, ulama tano na si Abu Jibril, pakaiza kano. Oh. Ya, Ustad kano ya. Ustad Nurudin. Ustad Nurudin. So, ati, maya, pimiti na pili sa live. Isa ko giyangkoto a Suratul Infitar. Adi tano ko. Tonaa, pitharo a na basta ko na kararangay i tangawalan a ko na siksa sa kobor. Siksa sa? Sa kobor. Kobor. Na da, di na bnar. Basta ko na sobra so karangit iyan ka. Na ko na siksa sa kobor. Di na bnar. Siksa sa kobor. Aya kasiksa o taw, aya kasiksa o Allahu Ta'ala ko orip, na san wana kiya. Da nga hukuman o Allah. Di ba man, na siksa ka niyan, da ka niyan makakoto. Sobra ka so karangit iyan ka. Pamana, kiyarangit tangan iyan. Adi na muna. Isa ko na siniksa, pamana, ana mama, ani sambayang, ada pagkakis. Ito ko isa ko iyan. Adi na bnar. Adi na man, aya kadakl a plotan a manga kobor a manga kapir. Manga Kristiyan mismo, sii rktano sa Butuan. Oto a manga minteryo ron. Igira plotan, na ino a da bo apoy ron. Da bo a mongkar sa alam iyan. Ulama tano, kita paka, sii kami miyamagito sa Suratul Infitar, investigation. Kaya kita pitiri, wana, Suratul Infitar, ano, imam mo. Aya karera ito, adn a maona a pipikiri o Allah Ta'ala, o ba na siksa o kobor. Wa idhal quburu. Ano oto, idha as-sama'u infatarat. Suratul Infitar. Suratul Infitar. Oh, aya tano, igira na isibot tano sa giyangkoto a Aisha. Ati a sibot ni Alim, Abu Jibril, anan miyakaisa. Sa da ko na dalil a marayag a da siksa sa kobor, na oto, Suratul Infitar. Na pitharo o Allah Ta'ala, idha as-sama'u infatarat. Amay dn ka so manga langit na manga bbngkang. Wa idhal kawakibu intatharat, na go amay dn ka so manga bitoon na mamangiparak, mamangikembang. Wa idhal biharu fujjirat, na go amay ka mbto so manga ragat. Oway. Wa idhal quburu, na maroto diritso, na go amay ka so manga kobor na miliyon iyan so mapapadalm on. Maana na maoyag so langon o mirsok, mirsok so manga taw. Na mirsok, na imo ta pitharo o Allah, alimat nafsum ma qaddamat wa akhkharat, na sii ko kirsok o manga taw ko kobor, na giyoto i kaketokawi iran sii ko miyangagagalbk, resulta o miyangagagalbk iran a miyaona, na go resulta o miyangagagalbk iran a miyaona. Ata no, sbot iran ko miyakaisa sa Facebook, miyabatiya na kagiya. Bira sa marayag a karina, sa da siksa sa kobor. Na oto i sbot iran o ulama tano. Na makaadn a siksa ko kobor, ka siniksa siran ron. Na ketokawi iran oto i miyapagamal iran ron, miyapil so apanak. Na manga aya ko na kaketokawi tano ko manga amal tano, miyapil antaa ka di, na amay ka mirsok tano ko manga kobor tano. Giyangkoto a Suratul Mu'minun, kapsiksa ko Fir'aun. Na, mapiya, mapiya nga ipakaisa iyo. Giyangkoto a kapsiksa on sa layla wan nahar, gagawii daw. Na ba oto makaplalagid, di, kay miyaaloy ron na gagawii dawndaw ago gagawii. Na sii oto sa doniya, antaa ka alongan a maori. Mapiya, mapiya nga ipakaisa sa Sheikh. Giyangkoto a Suratul Mu'minun, oway. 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 Ay, na, before sa mag-start, na, hindi ako nalala. So, manga ulama tano, sii sa tafsir, na miyatabiya, mapmbtad o miyamatay, mapmbtad o miyatay. Ay go miyatabiya on na so bo so manga pamilya o Fir'aun, na go so miyakasasahid sa lalan o Allah. Ay na, ay na dalil iyan sii sa Qur'an. Paganay ron na, kowan man to, sa ganda tano man a giyangkoto a mipatag ko manga shahid. Di ba miyaaloy sa Qur'an, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat." Miyakasasahid. "Bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahumullahu min fadlih," ila akhiril ayah. Miyaaloy roo, laman o kapitharo o Allah, ba ngka dn a tig o Allahu Ta'ala, tangkapn iyo ba so siran oto a miyangapeperang sa lalan ko Allah. Miyangapeperang sa lalan ko Allah. Sa maoto na giyangkoto a ayat na miyataksis, miya-special oto, a da dn a pakaantapan ron na inonta bo na so miyangapeperang sa lalan ko Allah. Oway, na aya bo oyagoyag ko manga koba, na so manga taw a miyangapeperang. Oway, aya man oto. Adn a tharo o Allahu Ta'ala, "Wala tahsabanna alladhina matu." Matu. Aya man oto, adn a tharo o Allahu Ta'ala, ba ngka tangkapn a so siran oto a miyamatay. A pitharo o Allah, ba ngka tangkapn a tig o Allahu Ta'ala so siran oto a miyangapeperang sa lalan ko Allah, i ba siran dn miyatay. Kna, ahya, siran na ikaoyag siran o Allahu Ta'ala, tig o Allahu Ta'ala, "Inda rabbihim," sii ko Allah, "yurzaqun," na siran na prizkian siran. Farihin, kikapipiyapiya ginawa iran a tig o Allah, ko nganin a ipmbgay kiran o Allahu Ta'ala a pd ko limo iyan. Na sa maoto na matatabiya ron so manga miyangapeperang sa lalan ko Allahu Ta'ala, kagiya adn a ayat. Na ba oto am, na ba oto makararangkom, ka miyaaloy ron so manga qutilu fi sabilillah. Ikadowa, na so manga pamilya o Firaun. Firaun. A manga pamilya o Firaun ka miyaaloy siran mambo sa giyangkoto a ayat. Isa on na giyangkoto a poon a giyangkoto a ayat, Imam. Taman angkoto a kaontol o Allah, nago kaongangan o Allah. "An-naru yu'raduna 'alayha." Okay. So apoy na siran na pzandigan siran. Mana ipbelas kiran. Aya si Imam, si Mutawalli Sha'rawi. Na ba siran on pgiwa, ka ipbelas bo. Ilay man ka, sii ko kalima, pamakakalima, kalima a kapmaana tano, na da tero o Allahu Ta'ala, "An-naru yu'adhdhabun." Aya maana oto, pamaka yu'adhdhabun, na pziksaan siran. Aya maana giyangkoto a ayat ka, "An-naru yu'radun." Gii bo a kapzandiga kiran on, aya pitharo i Mutawalli Sha'rawi. A mufassir, a mu'asir. A da dn a miyakalawan. Oway, skaniyan na pn skaniyan ko manga mu'asir. A babago ini a kabilang so kiyapatay niyan, ka babago si Mutawalli Sha'rawi. Kilid tano so manga video niyan. Na aya tafsir iyan roo na matag kiran ba dn pzandiga siran sii ko katarosan iran a manga kasiksaan iran sa alongan. Ipphagilay kiran. Ipphagilay kiran. Na aya maana oto, ino oto a tig i Mutawalli Sha'rawi, para tig i Mutawalli Sha'rawi, malalalayon a giyangkoto a kararata a ginawa iran, kapakababaoman iran, kapakaawida akal iran. Ka para makaoma siran sa alongan a maori na roo kiran itana, a tig i Mutawalli Sha'rawi. Maana oto, Na oto dalil sa adn a siksa ko. Na sii oto special ko manga pamilya o Firaun. Firaun. Aya maana oto ka, "An-naru yu'radun." Da tero o Allahu Ta'ala, "An-naru yu'adhdhabun." Maana oto so manga niyawa iran. Oway. Oway. So manga niyawa iran na pzandigan a giyangkoto a apoy iyan. Apoy ko na. Oway. Na bo oto dalil sa adn a siksa ko kobor. Ilay niyo man sa giyangkoto a manga pamilya o Firaun, na da a ba iran oba. A siran so miyamatay sa ragat. Na sii so Tagalog. So Tagalog anan na ilay tano so Tagalog iyan. Na ipinapakita sa kanila. Yung apoy. Ibarat ako na ipkilang kiran. Ipkilang kiran, ipkilang kiran. Ipkilang kiran. Kna ba siksa siran. Na kna ba siksa, o. Giyoto na so kiyaaloy roo, al Fir'aun, manga pamilya o Fir'aun, na tig o manga ulama, a special ini ko manga pamilya o Fir'aun, ka sabap o kiyapangalandada iran, kiyapangakowa iran, kiyapanobra iran sa, oway, kiyapangakowa iran. Na giyoto i inikilig iran o Allah Ta'ala. Inisibay o Allah Ta'ala so mapmbtad iran sii sa barzakh. Special lagi ko tayo. So bahasa ito, special siya. Special siya. Na so salakaw roo na matay. Salakaw roo na matay sa giyangkaya lopa. Taman ko to sa, yawmul, ano man. Jadi, lagid i okoran o Allahu Ta'ala. Ay, di pa kayo. So man so taw na matay on, na di ba aya miyaaloy o Nabi na idha mata ibnu Adam inqata'a amaluhu. Andi kapatay o mbotan o Adam na miyapotol so langon o amal iyan. Inonta bo a giyangkaya tano a tig o Nabi o, paganay ron na giyangkoto a sadaqatun jariyah. Ilmun yuntafa'u bihi, o giyangkoto a ilmo a di kagonaan, a di pasapasai, o giyangkoto a waladun salihun yad'u lah. Na giyangkoto a kiyatharo o Nabi, na ko mapiyakatanatana o Nabi a so Allah Ta'ala na maontol ka di khapotol so amal o miyatay taman sa, aya maana na miyalambak a amal iyan. Opama na piyakamiyatay, miyatago ka roo sa giyangkoto a kobor na mitataros dn a giyangkoto a amal ka. Na datar a giyangkoto a pitharo tano ka siya. Opama na miyatay so taw. Na giya kiyapatay niyan na kiyaoriyan on na baradosa. O, kna ba ta ptharo a iba kafir ka baradosa. Miyakalala i dosa. Kagiya opama na paparatiyayaan iyan so Allah. Na miyatago sa giyangkanan a kobor. Na kagiya giyangkoto a baradosa. Na takino a bs ka adn a manga wata iyan a manga ito, sa giyangkoto a masa na da pn opama sokod. Na miyakala giyangkoto a manga wata iyan, miyamagamal siran. Na giyangkoto a manga amal iran na miyakatiyokop o kita kapakasorga giyangkanan a siran. Ha? Ati isa man oto na opama ka siniksa o Mungkar ago so Nakir. Sa miyakapira polo ragon. O. Kiyasakit-sakit a boda na giya manga masa na manga kiyamat na gomiraw so Allah. Tawan angko sorga, kna o matay na manga ulama. Antonaa, opama ka kiliyan so Mungkar ago so Nakir na pakignang sa ano, siya, patay ako dito. Ha? Akataw niya pagkasorga ko bisa. Takino sa na manga wata na ulama na piyatapatay ako niyo. O di, nakati, o, ibarat. Giyangkaya miyatay, bola ta sa ikadowa sapolo. Giyangkaya miyatay, na miyakadakdakl a makaotang. O, miyakadakdakl a makaotang. Na aya miyaaloy na sa alongan a kiyama, na kambabayad. O, makababayad a oman isa na gogotgago so amal iyan sa giyangkoto a timbangan, kapagilay opama ka miyakatiyokop o kita kasold iyan ko sorga. O, na takino bisa giyangkoto a mama, na miyakalala opama i dosa. Na kagiya opama miyakaoma sa alongan a kiyama, madakl a mbayad. Pnakatan iyan sa. Pnakatan iyan siran. So, miyakala giyangkoto a amal iyan. Miyakala giyangkoto, miyakapnda giyangkoto a timbangan o amal iyan. Na opama ka makaoma giyangkoto a manga taw a da kibayad iran ko amal iran, na aya miyaaloy o Nabi, na so dosa niyan na mipmgay niyan. Siran i makapoto ko dosa niyan. Siran i makapoto ko dosa niyan. Taman sa giyangkai a mama, taro ko si Ustad, na aya kalamba on na da dn a lamba a dosa niyan a maito. Masha Allah. Oriyan iyan na siniksa o Mungkar ago so Nakir sii ko qubur. Pakasorga bisa. Pakasorga bisa sa alongan a qiyamah, ka madakl a sasakatan iyan. Ba aya miyaaloy o Nabi. Oway, taro ko si Ustad. Ba aya miyaaloy o Nabi na sii ko qubur na makasasakat a taw. Da man a kasasakat sii ko qubur. Aya man iyan a plabas ron a antiyo. Oway. Aya kapakasasakat o taw na sa alongan a qiyamah. Makatindg a giyangkoto a kokoman. Na aya maana na makasasakat a. O, ibarat a pman, na giyangkoto a miyabarabara dosa. Aw di na giyangkoto a miyakalalay a amal. Kalid ta pman, a miyakalalay a amal. Miyatay a papala, da dn a onaan iyan a bara amal. O, liyaw, na piyakasorga sa giyangkoto a qubur. Siyempre. Di makisiliya ko Oway, di makisiliya ka sa giyangkoto a manga midadari niyan. O, miyakalalay a amal na pakasorga. O, kagiya, giyoto i okit iyan. Na, kagiya ko makaoma sa alongan a qiyamah na madakl i otang. Madakl i otang, o, pmayadan iyan. Taman sa aya maana niyan na tig o Nabi na malangalangan a giyangkoto a amal iyan a mapiya, midadapolo. Inipamayad iyan sa bnar, na da pn sa lambo. Na so, amay ka da dn a lambo, na so pman so dosa giyangkoto a manga taw. Iniyan pman na mababakolo. Na taman sa pkanaraka giya miyakalalay a amal. Aya katotokawi ron na o di makatindg so yawmul qiyamah, na di katokawi na pkanaraka sa iyo. Giyoto i maana niyan na unfair. Oway, opama na miyakamarinay. Miyakasorga ka, ano, na sa alongan a qiyamah na pkanaraka. Giyangkoto a kapagiyopa o Israfil, sa kota sanggakala, makapira maoya. Giyangkoto a, di ba, wala katay. Dowa timan a iyo. Paganay a iyo, na giyoto so kapatay o langon a manga. Dowa, dowa. Ana giyoto. Giyoto na iyo, Ustadh Ali, ito, iya, miyaaloy. Ana, miyaaloy nga pn a giyangkanan a kapagiyop sa giyangkasangkakalaw. Na ino makapagosay ako, no? Rili ako niyo ba di? Di patot o ba sakn i di sa di magosay, kagiya manga goro akn a manga sir. Opama na giya na so tig tano a kagiya pagosar siran sa logic. Pagosar tano mambo sa logic. O, kaya miyaaloy sa Qur'an, na aya pkasold sii ko sorga na manga taw a miyaosar sa akal. Afala ta'qilun. O, afala ta'qilun. Afala tadabbarun. Ba di ba kano gdagda. Ba di ba osara iyan a manga akal iyo. Na aya miyaaloy. O, man tano man gdagda. Ka ba sa giya sabagi ko sabagi, o. Na giyangkoto a taw na pagoyagid sa giyangkoto a kobor, ka opama ka siksaan na siksaan, o. Sa aya rita Dhul Jalil, giya miyaosay niyan. Opama na pagoyagn ko o Allahu Ta'ala sii ko manga kobor. Oriyan iyan na amay ka mbangkitn so doniya, na mbodon siran bo poloman, ogaid na pagoyagn siran bo o Allahu Ta'ala sa alongan a qiyamah. Sa giyoto na isa a kaoyagoyag. Na ikadowa a kaoyagoyag na sii ko kobor. Ikatlo a kaoyagoyag na sii ko alongan a qiyamah. Na igira na di ka giyoto a kaoyagoyag ko kobor, na giyoto di so kaoyagoyag sa alongan a qiyamah. Na, o, kaya isa so kaoyagoyag, na opama ko na kakontradik iran a giyoto a matana. Na para ma-resolve iran na di makakontradik a giyoto a tig iran. Na igira kaya, pkatorog na tig o Allah, pkatorog on sa di ko kati, monong on sa di kati, pagoyag on sa alongan a qiyamah. Na miyakasopak dn o Qur'an. Oway. Ikadowa, na opama ka di siran phatay ka di so opama. O, giyangkoto a kaoyagoyag ko kobor, na ino kaoyagoyag sa alongan a qiyamah. Miyasopak a giyangkoto a ayat sa Qur'an. Opama na giraw so Allah, oway. Mamba'athna. Ago giyangkoto pn a opama na da dn a kullu man 'alayha fan. Langon a taw na palaya pmbinasa. So ayat, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Ago giyangkoto a wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya bo khalamban na so Allah, ka taman o manga malaikat, so malakul mawt a palaya phatay. Amay ka mamatay siran, da dn a khalamban na giraw so Allah, lillahil wahidil qahhar. So kadato na sii ko Allah, a skaniyan i di mamgs, da dn a lamba. Na mangoyag pman so Allah, na sa giyangkoto a masa a kapangoyag o Allah, ino giyangkoto a manga taw a inoyag iyan ko kobor a siksaan, ino pagimatay niyan siran paroman sa giyangkoto a masa. Opama ka inimatay niyan siran paroman, datar o kiyaimatay niyan sa giyoto a manga malaikat a pnhiksa sa giyoto a kobor. Samanoto na miyakatlo makapangoyag so Allah, na miyakatlo pn makapangimatay. Aya sopak a giyoto a Qur'an. Sa Qur'an na dowa ka, dowa. Kapapatay na dowa ka oyagoyag. Amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn. Mara. Aya na pgolag iran na Qur'an. Qur'an. Giya nga makaparatiyaya ko siksa ko kobor na Qur'an a pkasigo iran. Na so Nabi na tharo o ustad on na adn a mala a, opama na babala iyan sii ko pithambisa. Tig o Nabi a sadn sa taw a baloy niyan so Qur'an a sii niyan tagoa sa talikodan iyan, na miyadadagd sa taman a kadodon. Na giyangkaya Qur'an, na aya katharo a taw sa tiyalikod imanto sa giyangkaya masa, aya na imanto na aya pakaonan na so hadith. Katan, hadith anan. Kataya so Qur'an. O da so hadith na di niyan kasabotan a Qur'an iyan. Ay, ustad, ako na, ginawa na si Imam ka na, aya pamamangol. Imam ka, aya pamamangol. Na mas sobra pn anan sa hadith. Ay, imanto, aya katarima iran sii ko katharo. Na wala na katigiran so Imam. So Imam Abu Hanifa. Iraw na so mufassirin na so katharo. So ayat sii ko Qur'an. Amin, amin. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.